Cantik aja. Putungka. Tangnga-tangnga ni gare, Haji. Putungka, madising-dising mopi lakketta. Tangnga-tangnga ni gare, Haji Rambulan, apa mutangnga putungka. Badakku mappada kunri. Oke, dah kita bergoyang-goyang dulu. Lagunya apa nih? Lagunya apa dikasih ke Ibu? Lagu yang goyang-goyang ya. Hah? Sebentar Gulali, lagu Bugis dulu diutamakan karena kita penyanyi-penyanyi lagu daerah Bugis di sini. Iya, kita bergoyang dulu. Iya. Jadi ada beberapa lagu Lasa, Lasa Ati, Lasa Ulu, Ulula. Ulula, ih, senang lagu kue. Wah, masalah paham tuh si Ulu la ilaha illallah. Oke, baik para hadirin dan juga para undangan. Weh, alhamdulillah, Firdaus Wedding kedatangan banyak tamu ini kayaknya nih. Luar biasa. Luar biasa, luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Firdaus Wedding. Luar biasa. Pak Haji, dia foto manre. La ilaha illallah. Takabur ka, Pak Haji, takabur ka. Kurang, kurang. Ayo kini, ayo kita. Ayo kita tampilkan. Si kedua untuk kita semua. Mila komite ambona magoyang, nadikking alena. Wuh. Ayo semua. Hey. Hey. Oke, bagaimana Ambo naik di depan bersama dengan acara Bulan? Wuh, luar biasa. Coba tangan di atas dong. Jangan lupa dompet di bawah. Caranya begini. Asik. Dikkingi mone, dikkingi. Wuh. Manyameng tongeng ko degai pikkiri. Degaga canri, de najari masalah. Engka canri, narenni lasa ulu. Salah cedde, narenni lasa ati. Ko engka canri, hey, narenni lasa ulu. Salah cedde, narenni lasa. Mana bulu lasa? Wow. Masih depe, masih depe kembarna. Manyameng tongeng ko degai pikkiri. Degaga canri, de najari masalah. Engka canri, nalenni lasa ulu. Salah cedde, nalemma ulu lasa. Engka canri, nalenni lasa ulu. Salah cedde, nalemma ulu lasa. Woi. Terima kasih. Padalloni imai, ako sipulu-pulu, sipakario iye wennie. Hanya manasara atie. Wuh. Oke. Sekali lagi goyang dong. Terima kasih. Tatamba di goyangku ya, ye. Liking yang boni, liking ni. Ala ko. Baik. Manyameng tongeng ko de'ga ipikkiri. Asik. De'gaga. De'na jadi masalah. Engka candi. Nila saulu, salah cedde, nalenni lasa ati. Ko engka candi, nalenni lasa ulu, salah cedde, nalenni lasa ati. Yo, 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 yo. Manyameng tongeng ko de'ga ipikkiri. De'gaga canri, de'na jadi masalah. Engka canri, nalenni lasa ulu, salah cedde, naleng maulu lasa. Ko engka canri, nalenni lasa ulu, salah cedde, naleng maulu lasa. Oh. Pada laoni imai, nato sipulu-pulu. Sipajari orie essoe, to pada makkelong-kelong odi. Nalenni pada sarani. Terima kasih, Puttungka. Coba ya nataro ambo nai toli mangimpuru ya se panggunge. Pocinna mi ya katennina. Oke. Hah? Oke, dah kali ini. Dan demikian tadi satu penampilan dari rekan kami, Haji Anca Mahendra, yang baru saja hadir dengan sebuah lagu yang mana diberi judul Lasa Ati, Lasa Ulu, Ulu Lasa, Ulu La Ilaha Illallah. Dan kali ini, dan kami ucapkan banyak terima kasih kepada Ambo Nai bersama dengan Haji Rambulang dan ikut hadir juga di siang berbahagia ini untuk memberikan ada beberapa, aga jasanna iro bahang-bahang anu iro. Itu je itu pahala dia aku bicara ogi. Ya, yenaro. Iya, pako parellu alaki kadera jolo ko angka pitu. Engkani raji de natudang. Oke, dan kali ini, ini demi penghargaan juga kepada yang ada pada kami dan diminta kepada adinda yang tercinta, dan kita istirahatkan dulu kepada Haji Rambulang bersama dengan artis-artis lain. Kita tampilkan dulu satu penampilan dari Nur Maisela.